Әлім Серікбол Сұраншиев. Тілім менің өрнектеліп құбылған үнімдемін. Ғалам даусын ғасырға жалғайтығым. Керек емес өзіңнің бүлінгенің. Ардағаса арманыңды айшықтар айға балап. Ақ сүтімен анаңның бойға сіңген. Төл тіліңнен айрылсаң жанға маза. Сенбес жүрек рухың түсіп төмен. Шибөрідей қыңсылап күшіктеген тарихтың тамырына балта шауып дәстүр ақсап бір кезде үсіп дөлең еңсең биік бұл күнде намыс шау қандай бақыт тіліңмен табысқаның шүлдір тілі басқаның санама жат басқалардың үнінен алыстадым сағын дала бабалар мекен еткен ана тілім Асқарым кереметпен бесік балсын тербеген ана даусы ана тілін естіген елің еткен тыңда ұрпақ жігерлі әнұраның туым барда мен қалай жабығамын тілім барда мен бармын өшпейтұғын әр қазақтың жадында табыламын өз тілі бар елі жатып жатқан ама ана тілім ақ сүтің ақталама Өзге тіл өз тіліңдей бола қаймас. Құрметте тіліңді қасқа бала. Руха еркін, ел азат. Марғасқа да сол қазақ. Немересі сөзін түсінбес. Сор қасқа да сол қазақ. Рахмет сіздерге.